Salam sadhâjâ, ghi. Pak Andi. Iya. Patrasit kènè. Sabluga sè makarajâ, Pak. Sè sok satengnga ton. Bâ'na ngèdhung lè bânyalèna pèssè, Di. Aye, aye. Lan-jhâlânan Raja Singa, labân lokal muda teroris. Nèko Raja Singa, Lè', katwana tarètan Nawir Matrasit. Raja Singa. Lokal muda, Lè'. Kang Nabil. Nèko bâdâ Matrasit. Katwana. Seratim. Hebat, toh. Mobil teroris, Lè'. Yo. Rowa tarètan Rasul. Heri sè lancèng masola. Lan-jhâlânan, Lè'. Madâ lan-jhâlânan Raja Singa. Asal, oi. Arowa teroris, Lè'. Lokal muda pon along-polong. Rowa bâdâ, Lè'. Tarètan Zainal teroris. Bagus. Abilâ lokal muda, Lè'. Rowa Matrasit katwana. Bilâ è Kapodhâ, Cius. Anèko bâdâ Raja Singa Mina. Nyaman colo'na, Di. Iyâ, Di. Engko' kan ajhâr ka bâ'na, Di. Padâ colo'na bân nyaman, Di. Napè polè nèko bâdâ teroris lokal muda la pataman. Matrasit. Sawal soro ngirèm-ngirèm. Iyâ, Sawal, Lè', towan romana, anèko'an pon ngèrèma, ngèrèma. Roh rebut calon karjo, Lè'. Apa sih, calon karjo? Sè dâri desa, Minawati. Bapak Suli, sarombonganèpon. Sakalangkong longghuèpon, selamat jalan sampai tujuan. Waduh. Aye. Abulè. Pawaras. Asik. Ampon ngèrèm juga. Ngèrèm. Mator sakalangkong. Ayo, memang, memang betul. Lokal muda. Nèka Rosi calon kalèbun, Lè'. Sanonto pon along-polong, along polong sayang. Mobil teroris nangghâ' rukun karya. Along-polong. Nèko abu bâdâ è panggung. Sapa sè calon kalèbun? Rosi calon kalèbun, ca'na, Di. Oh, Rosi. Pawaras. Lokal muda dâri Lapataman. Bilâ Raja Singa tanto Ka' Nabil teroris. Bilâ lokal muda Lapataman. Bilâ teroris nyabu ka tèmor. Rowa-rowa rasuki Kedurno. Rowa Matrasit soro ngèrèm. Pak Sumar. Bâriyâ lokal muda. Lokal. Waduh. Musik kita kumpul. Sè dâri Jember. Acalut. Dâri Malang jhughân pon padâ bâdâ. Aja, aja. Ka' Morajib Pandhawa Limo. Rowa-rowa bâdâ Ka' Sumarto. Nong ning, nang ning, nong. Kak Suroyo. Saè jhughân Kak Mat Sawi. Bagus, lagu harus lagu. Ampun, Kak. Saleh. Oh. Ketua ACC. Oh. Rak jhughân ampon sasyuting ACC. Mesnayun padâ-padâ. Bilâ'ât molè Pancasona, Ka' Nabir. Pancasona. Anèka bâdâ è panggung Abu. Pancasona Bapak Ibu Naskah. Apa sè kalakowa Rosi bâ'nèngan, ya? Anèka Sumarto ta' endâ' toron. Duh. Along-polong nèko bân lokal muda teroris. Dari Pendawa. Kong-langkong nèko Raja Singa. Bilâ Sumarto tanto Pendawa Limo. Masola, ana' Masola. Dari Saroki. Cemon, cemon. Pendawa Limo, lè. Cemon, cemon. Ta' endâ' toron Sumarto. Rowa Rosi calon. Lebun Abu. Bapak Abu. Grup Lekis. Rowa-rowa bâdâ Pak Kalibun Budi dari Todingting. Grup Kades. Wa' Rahmi, lè. Pon yara meccukan Pak Nabir. Yara meccukan. Haji Daya. Rowa bâdâ alam gaib. Alam gaib. Mulai. Teonit. Ada kok pon Apolon. Raja Wali juga. Ada kok Pancasona. Grup Basic Saudalik. Tolong Serati. Arèya, Di, sè ngajhâk. Arèya sè ngajhâk, Di, konjhâ, Di.